ТӀаьххьарчу хенахь хаамийн гӀирсашкахь сих-сиха нисло вай гӀо цӀе йоккхуш болу хаамаш. ТӀаккха вайца боьзна дика хаам хилча, тидам ца беш тӀехболуьйту иза цара. Иштта вочу хаамех цхьаъ бу Берлинехь немцойн йоккха стаг йийна аьлла набахти чохь воллуш волчу 18 шо долу Ильясах лаьцна берг. 2017-чу шарахь Польшехь лаьцна ву иза. Иза лоцучу хенахь цуьнгахь йийна йолчу зудчунна телефон карийна. ТӀаккха немцойн хаамийн гӀирсашкахь тайп-тайпана доцурш тӀехь кхуллуш хаамаш арахецна. Иза дуккха а нах байъина ву, маньяк ву бохуш. Оцу кӀентан дега СаӀиде цу хьолан хьокъехь хаттарш дар нисделла вай. Вайна ма-хаъара, оцу хьан доьзалхочо Берлинехь зуда йийна бохуш Германерчу хаамийн гӀирсаша яздина дара. Цхьаболчу нохчийн хаамийн гӀирсаша яздинера, интернет чухула а даржийнера. Оцу хӀуманна хьокъехь хӀун эр дара ахь? Берлинехь зуда йийна бохуш, оцу тхан кӀантана тӀехь кхоьллина ду и хӀума, Ильясана тӀехь кхоьллина цара иза. Юьхьанца и хӀума даржийнарш, и кхоьллинарш, соьга хаьттича, русскоговорящий дуьйхьна яздина ду цигахь, русскоговорящий журналисташ балахь, шайн белхаш деш балахь, но жёлтый пресса ю-кх иза. ХӀара серийный маньяк вуй, убийца ву бохуш яздинера цара юьхьанца. Юха цул тӀаьхьа вор, убийца, грабитель, баккхийчу нахера хӀумаш хьайохуш, инвалидаш бойуш бохуш, юха и хӀумаш яздинера цара. ТӀаккха цара мел яздеш ерг хӀинца нохчийн матте а яьккхина яздеш ю цигахь. Цу хӀуманах тешаш нах бу. И хӀунда яздеш ю, и хӀунда, хӀара харцахьа хилла хӀара, хӀокхо телефон яьхьна, оцу йийначу зудчух хилла хӀокхо яьхьна телефон, ма-дарра аьлча. ТӀаккха и телефон кхуьнгахь хилар бахьана долуш, и зуда хӀара хӀокху Ильяса йийна боху иза. Юьхьанца оцу зудчун майра ву цара билгалваьккхинарг, оцу майрачо йийна аьлла. Юха оцу шаьш телефонна тӀехкхиъча кхуьнгахь и хаийлча, хӀокхо йийна аьлла, цу тӀехь цхьа а доказать дина хӀума а доцуш, пожизненно хан тоьхна, чувоьллина цара кӀант. ТӀаккха ша Ильяс хӀун боху оцу хӀуманна хьокъехь? Ильяс бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча хӀинца, ша телефон яьхьна боху цо цаьрга. Но ша адамаш а дуьйш, телефонаш хьа а йохуш, я ахчанаш хьа а дохуш, лелла а вац, я лелар волуш вац. Аша шена дукха пожараш еттахь, ша ца динарг ша тӀелоцур дац боху оцу кӀанта. ТӀаккха СаӀида шайн кхидӀа йолчу Ӏалашонах лаьцна дуьйцу. КхидӀа цхьа дика шен болх бан хууш ву адвокат лаьцна, цуьнга болх бай дохку тхо. Цунна тӀехь кхоьллинарг дӀа а доккхуьйтуш, АллахӀ пурбанца, тӀаккха хӀинца йолу адвокато цигахь бина болх бац, я цхьа хӀума а дац, тӀаккха тахана вай нохчийн кӀант ву иза, дуьйхьна дац, цунна тӀехь кхоьллинарг кӀезиг хӀума дац иза, иза цхьана политикана кхоьллина ду цара, тӀаккха и политика, и бакъ доций, и бакъ хила йиш йоций дӀа а хоуьйтуш, хӀокху Германина дӀа а хоуьйтуш, хӀокху дуьненна дӀа а хоуьйтуш, иштта и болх бийр болуш ду-кх тхо, АллахӀ пурбанца.